motherfucking Eagle Double G. Kembali lagi bersama kita Double Gang. Di video kali ini gue mau ngebahas gimana caranya pasang karbu ninja ke Satria FU. Gimana kelanjutannya? Ikuti kita terus. Oke. Thank you.
jangan lupa karetnya ini harus dipasang. Cabut aja bawa keluar kayak gini. Harus dipasang ya kalau untuk karbu Ninja PWL, Ninja R lama kayak gini. Soalnya kalau nggak dipasang dia cenderung motor rasanya agak ngok, ada belet, ada berbet sedikit. Jadi kalau pakai karet ini dia bersih, nggak ada rasa kayak gitu. Oke, kita pasang. Nah, masangnya lihat nih, ukurannya kan jauh. Nah, jadi kita ngakalin gimana caranya supaya bisa kepasang kayak gitu. Oke. Karetnya udah dipaksa masuk pasang. Kalau bisa pakai karet radiator. Lebih mudah yang lubangnya sama. Sekarang kita pasang. Nah, buat bensinnya ada di sebelah sini. Oke, sekarang tes kita hidupin. Mantap. Nah, karbu ini juga bisa langsam asal karetnya harus dipasang. Ingat, karetnya harus dipasang. Oke. Cukup sekian tutorial kita tentang cara memasang karbu Ninja R ke Satria F2. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.